Dat war schonn ee Monster, he? Mir hunn hei an der Sammlung eenzel Schanke wéi déi heite vun engem Plesiosaurier aus der Minett. Déi Schanke si vun iwwer 150 Joer scho fonnt ginn, deemools wéi d'Minett nach per Hand ofgebaut gouf. An och elo, 150 Joer spéider, si se nach fir d'Wëssenschaft interessant. Mieresreptilie sinn eng ausgestuerwe Grupp vun Déieren, déi un d'Liewen am Mier ugepasst waren. Dozou zielen d'Fëschsaurier an d'Plesiosaurier. Mee et gouf bis elo e Lach an hirer Evolutioun tëschent deenen ale Gruppen an deenen neie Gruppen, an dat Lach war ongeféier 14 Millioune Joer al. Dertëschent gouf et e Wiessel. A lo hu mer anhand vun eenzelne Schanken aus der Sammlung vum Naturmusée déi Lück an der Evolutioun konnten op 4 Millioune Joer reduzéieren. Dat heescht, mir verstinn elo besser, wéi sech déi Mieresreptilien am Laf vun der Evolutioun verännert hunn. Oft huet ee keng komplett Skeletter vun deenen Déieren, mee ebe just eenzel Schanken. An an deem heite Fall konnte mer dank der Zesummenaarbecht mam Valentin Fischer vun der Uni Léck eben och aus eenzelne Schanke wäertvoll Informatiounen erauszéien.